Martangyang mahita. Mauliate Tuhan didinggan di basam. Diliako di hami hahipason saha roditikion. Naik pakulingamu hami marhiti hatam. Ajari hami marhiti todim. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatani di bata turpuk sadario dihita. Imana tarsurat di pasalmen 10 ayat 7. Jadi dinatar gogo tiau, hujau do jahuba jalahu pangiar do angguk kutu de bataku. Jadi di BG maswaraki sia jorona, jala tolhas do angguki tu pinggolna. Ketika aku dalam kesesakan, aku berseru kepada Tuhan, kepada Allahku aku berteriak minta tolong. Ia mendengar suaraku dari baitnya. Teriakku minta tolong kepadanya sampai ke telinganya. Olat nido sahatna. Hama kadungan saha porsiau di bagasan Kristus Yesus. Hira sude jolma do hea mengadupi hagugutan. Manang kesesakan. Boy doi masa alaniaka persoalan di tonga-tongani rumah tangga. Di tonga-tonganiaka perkarijuan. Di narikot di ngulu siganu pari. Boy do alaniaka persikolan studi na somarujung. Meragam mabain hasosakani rotu ngolu ni colma. Jala boy doi gabi patubu ragam ni akana masa. Patubu ragam ni aka pangalaho. Gabi adong nama dili putus asa. Gabi adong naolo manako. Margabus. Mangalului pangucadean. Tuhuaso hagugo ni portibion. Misal na gabiolo mardetu. Gabi diula maakaulaon. Na Solomoni rohani de bata. Ido na sinuarahon ni turpuk jamita renungata sadarion. Marede dipuji parpesal menido de bata. Ala malua do ibana sian hagugutan. Malua ibana sian panosak ni akana masa di pardalanan ni nguluna. Malua ibana sian musuh na naing mamulgak ibana. Puasa marede. Puasa dipuji ibana debata. Ala ditada, jala diboto, dihaporseai, tinggil di bata, tangi di bata, ditangiang. Di BG di bata jauh-jauh na, ditiki na masa hagugutani tu ibana. Jala di palua di bata tu ibana. Sian hagugutan na niadupan. Akadia mehoro hagugutan na niadupan ni parpesal menon. Molotaida di ayat 5 sahatuonom. Di patorang do disi. Jorat ni hamatian. Adong nama kalomohon iko sudah.
Sungai ni hajahaton, meregam hajahaton, ditahi disakapi jolma. Musuh na say mangonggop, na naik pasudahon, dohot ragam nya kana asing. Sia duk-duk ni si taunoni, sian hagugutani, molo sian pikiran, molo sian gugu ni colma, tung naso mampu do mengadupi ih, tung naso malua beimana. Alai dihaposi, dihaporsiai di bata. Ido bay juju, ido bay dipasahat pangiduan nai, tu de bata si topa langit do kotano, tu de bata natuk baluahon. Hama kadungan saha porsiau di bagasan Kristus Yesus. Molo pe di luas di bata masa hagugutani. Naik toktong marsi hohot. Naik toktong mangaraduti mangulahon lomoni rohani di bata. Setia ingot do di bata di padan. Molo pe di luas masai. Naik ngadong hasabarong benget. Asa patoracon, panadaon, patoracon haporseaon, tu di bata. Tang naso diboto namasai, alai molo di luas. Asa lam tugu, asa diboto ise do pangurupi, ise do si juwon. Molo masa hagugutan, molo masa kahamaulong, ise do juwota, ise do haporsia ata natuk paluahon. Di Matius 10 ayat 20 sahatu 30. Didok Roma hamutu au hamu kanaluja jalana sorat asa hupasonakan. Jako kamu mau gaku, marguru mahamutu au, aina labok doau jalana serep marroha, asa dapotan hasonangan tordimuna. Ai labok do au gaku, jalan yang do dohot na hupaporsaton. Yesus do pangalualuata. Ido natuk paluaho kita sian hasosahat. Ido natuk mangurupi hita, madalani sidalanata, sahat rodi ujungna. Amin. Mauliate Tuhan di hatam. Pargugoi parbisuki hamilau mangatusi. Asaboi huhanguluho kami. Saliling hami di hasyanganon. Bagasan Kristus Yesus. Amin.